uggúa Hácim báiya. Tui íbar ekkán hotá hoóidde bazi, ó hoillar baf. Mani zasé, one hoódde hotágun golot hotá nohoiyó. Mottú tuñí hoódde hotágin golot lager. Kiyólla? Golot lager de, foóila cúrur mazé, mani zasé 77 rifuzi. 77 rifuzir hotá hoiyó tuñí. Yíattú mazé Ziaur Rahman accíl. Toi Ziaur Rahman accíl de zomanar mazé, híbaye kessú nógoré enkor. Híbaye goijjé, nógoré ki? Toi añárar háin hodún asé de, fara fara duñrodde, dece dece duñrodde, háina. Giyaroni namó nuaiyér, elómdor kualai kualai duñrodde, Ruáingar baijjadde, elómdor kualadde, ine baijjadde. Toi ítarare hoiyé, ítarare hoiyé de ki? Hóde tuáñra añáre 25 bosórolla agreement goró, añára tuáñra dec yían añára loi di. Héen hoiyé. Héen zettór mazé hoiyé, toi Daktor Yunus, Nur Islam, tarfore Profesor Zokoriya, Profesor Zokoriya de mori giyói. Toi, mani zasé ítara ziín niki lidar kuwalaiyé, yáttor mazé, RPF. Ítarare hoói saiyé. Ítarare hoói saiyé, erar ítara ki hoiyé, mani añára giya nogoríyum. Agreement nogoríyum. Agreement nogoríle tuáñra zeén hún maramari goríbo. Toóu ekkán age uán hoiyé diba. Íbaye. Ki hoiyé de? Tui zudi iín Bangali hoós, zaga yían Bangladecór, Bangladec yían. Eén hoiyáttu niyé zudi nemaiyé. Añára yá añáttu dui fuar baf añí giyar mazé, kemor mazé. Añí ledar kemot accílam de manúic. Añáttu giya 3 mac, 4 mac añára training diyé de manúic. RPF or mazé. Iínoré háin hone goijjé de. Iínoré háin gorí felaiyé de hone. Nur Islam loi aró zasé Daktor loi. Iínoré sárkar gorí felaiyé de, Ruáingaré zasé fottór fana gorí felaiyé de hone, Nur Islam loi aró Daktor loi aró. Buijjó né? Ar zonor fundor mazé bazai niddo, tar bade íba zoggói. Íba báñgi giyói, RSO nilli. RSO accíl de tór mazé Khaleda Zia. RSO accíl de mazé, héttor mazé Khaleda Zia. Khaleda Zia zettór mazé accíl, héttor mazé íba ehóno kiccú nogoré ítarare. Ótoco tará roiyé eçé. Tar bade, mane biza hól loiyaré, Moloi Siddik tará loiyaré hoódde hondilla, yá de añárattú ful cókti óiye, añára goli goi. Añára jihad goríyum goi. Nomaner, nomaner ar manaiyé diya, hoçé kengóri giyé, Jun Julai mazé, tenna forin dide asé, e giyaroni okulo fargarai diyé de. Eén zorot. Hone, ar giya, namó nuaiyér, giya goríbar, mane de, jihad goríbar bic marer de. Biyas goríbar bic marer de, iín añí sukór hotá hoóidde, añár hotá hoóidde, iín añí maincór hotá hoóidde noó, añí deikkí de hotá hoóidde iín. Inti bic marer de. Toi mari baade inti hotá di felaiyé, eçé iín goillé ítara dóri fela. Ful tabbe óiye de, Daktor Icca, Bormar, Nur Islam, iín ful tabbe. Hín turamura tabbe no, beci doñr tabbe. Toi lidar uggúa uththíl, íbaré mari felaiyé. Hare, biza foror mari felaiyé. Baijjé adá forinna gorí, adá forinna mori giyói. Hotá buijjó né? Tuáñra ar zonor fundor bazai niddo. Tar bade zettót óiye, héçe zaiyóre hátiyar faiyé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol faiyé, taráre dóijje, híinore fotó maijjé hókumote. Hókumote fotó mari baade duniyai bekkún saplai goijjé. Buijjó né? Amerika foijjonto giyé goi. Yar agottú lóti Amerikar mazé Bormaye de asé, mane de asé, mujahidinor de asé, against goredde, mujahidin enti uredde, in bekkún mujahidinor madrasa, in bekkún mujahidinor madrasa, in hoi ar de, ek de asé, kagos ókkol de asé, moza iye de. Hore, Umamul Muttahadat. Te héçe to honikka rasta no farar, foila de asé, Amerika iye de asé, giyattu zaga maggil, hattú, Bangladecottu, no de zaga, Zinjira enti zaga maggil no de. Kintu goi, zok goi. Te hiyót tomar Bushor zomanat. Te Bush aiyé, ar moto Khaleda Ziyare dhakaiyé. In zettót mazé uthi deikké, baade de asé Khaleda Ziyare dhakaiyé. Inti Bormaye hoódde hondilla, hoódde in bekkún, Bangladecottu aiyé, more marer diya, in gorer diya, indilla zulum gorer diya. Hé hoiyé. Hare Bushare. Bushare zettót hoiyé, Bushare dhakaiyé, Khaleda Ziyare dhakaiyé. Khaleda Ziyare dhakaiyére, Bushare fusár gorer de, toré de hodún Bormar bagi asé buli hoór, ói né? Toré de hodún Bormar bagi asé buli hoór de ói né? Khaleda Ziyare diyór mazé zuab diyé loi. Diyór hotá hoiyé de buli. Khaleda Ziya hoódde Bormá añárar honó bagi nái. Tuáñrar bálai goijjé né burai goijjé de yíanor hotá hoóidde. Tar bade honó bagi nái. Bagi nái buli hoiyaré hotá eddur fúrai giyé goi, Khaleda Ziya aigiyé goi. Aái zaigói baade aññí goinní 5 dinor din, 4 din baade 5 dinor din, RSO zedún asé bekkúnor masaiyé. Masaiyaré hoódde, tuáñra etodin tuáñrare zaga diyaré Bormar ekkán bal foijjonto hári no faro, 18 kuthi maincóre añára Cék Hosina faijjum. Tuáñra duwá tinná maincólla buli. Héen hoiyé, héen hoiyé átiyar gun gosái de ói. Átiyar gun bekkún híba gosái loi félaiye. Kiyólla híbar uore agát aiyé de tolla. Híbar decór uore agát aiyé de tolla. Kosúri aiyé de tolla. Te híba loi félaiye. Loi félaiyaré elaka ene Ín gom gorí fúinno hotá. Ín sóiyi hotá hoóidde, misá hotá no. Yá keéne yá? Daktor Iccal Nur Islam fun maramari di, tar baade asé giyar namó no, iyé asé party ó siri gilai. Amottú. Yían mazor hotá forai giyé zai no hoói diya. Yá siri belai baade RSO uththil diya. Te RSO yó goli giyé goi, Nur Islam yó goli giyé, bekkún goli giyé goi, RSO nai ar. Party, Bormar party kuthúle nai. Buijjó né? Tar baade, ói baade de asé, era bare bare tará duñrer, bare bare duñrer, bare bare duñrer. Eçé Bormaye ki gorer? Saf gorí ar manúic mari féler bekkún. Rengun zaito no der, Aikkat zaito no der, Mondu zaito no der, Busidong zaito no der. Decóttu fuain maincóttu tiañ foicá, dohón doulot bekkún mari féler, ar manúic mari féler. Zedukkún manúic mari féler, gat gat manúic mari féler, ze ek hozar horóinna fuain maijjé de. Hone Bormaye. Sinde bana ore ek gat kuri kuri mari félai de. Ziyata ziyata gatot félai, tarfore ottú meri zafai di de. Buijjó né? Toi endilla goijjé de zaga, endilla óiye. Toi elamotte ki gora fore? Tuáñra de itara de ekkeó giyé goi. Tar bade giyé ne, giyé uggwá niyalai de riya. Mane koturi niyalai de. Giyé de asé, musolmane de asé, Bongor maiyafua uggwá zulum goijjé buli hoi, tongur dhálar mazé añctho no zon haçi felailo, jamator manúic. Híyan to aikká mazé edún manúic, 1 lak, 1.5 lak manúic maijjé eçé. Tar bade bekkún kemp gorí felaiyé. Kiyotto kemp. Kiyotto mazé kemp, Murumbu mazé kemp, tar bade asé Fattorilla kemp, tar Foktu kemp, tar bade Copru mazé kemp, eé? Aikkafor mazé kemp, Mundu aiyér, Mundu yó maijjé manúic. Adá foinna gorí felaiyé, mariyére. Fusár goijjé ar, zettór mazé Umamul Murtada to moóic aiccé, aiyér fusár goijjé ar, hóde in hóde Mog galle musolman loi hoijjé óiye de, añí hóde niya felaiyum. Ín baiththá baiththá gorí hoóidde, eçé lamba aró thal gorí hotá asé. Tar bade niya felaiyum buli hoiyére, ya keén goijjé de, mane farattú manúic bekkún dóri loi zargói de, juan juan fuain bekkún dóri loi zargói de. Ulafettú 30 zon loiyé. Mane de asé, giyar nam no aiyér, Rohingya dengóttu 15 zon. Hén hén fuicá manúic loi zargói. Thámai feledde bóle, giya gorí feledde. Hén uiththé ar, engori mari felar ar, tui ar giya uiththé diri. Tui mari felaile juan juan fuain loi gili goi, tar bade asé ARSA uiththé diri. Alikin uiththé de. Há? Híya hoçé gil goi, ARSU. Híya hoçé goi, RPF. Giya noni nam no RNU. Híya hoçé gil itara. Ita hoçé accíl. Manúic mari feledde to hoçé accíl. Hé, sairó átu gíra diyére manúic mari félai bóle, sairó átu gíri félai diyére né. Hé? Haré hoiddin, añár bái, giyaré, yián to hotá hoiyé diya, yiánor hotá hoiddin. Accá, hín zogói. Uçíyére de asé, tar bade, ARSA maijjé, dóijje, zeén óibo, aiyére de asé, añára refugee hókumote maijjé, añáráre genocide goijjé. Ekule aiccí. Ekule aiyére añáráttu ki gorá foredde? Añáráttu ebbái ebbái fun maramari diya foredde né? Amne goijjó, ruza mac hále bazi ókkol. Tar bade de asé, kemor mazé manúic kidnap gorí gorí manúic mari féler, ARSA hoi hoi manúic mari féler, ARSA uiththé gom no óiye, keéne de ARSA uiththé de, tuáñra to uçí no faro. Toi nattafak soler. Toi nattafak soler de eçé bar Bangla hókumote ki goittó? 3 bosór foijjonto de asé, mane de asé giyan óni hono nizam accíl, kemp. Toi híndi Muhibullah uçér ar, ARSA, Muhibullah de lidar ói uçér, bekkún Dhakar ibare, Tar baade dóri ar ítarare de asé, iín háin ókkole mari félaiye. Mari félai hunzot bazai hári diye, ARSA re bazai diye, ARSA ye maijjé de bóle. Iín gom gorí báiffa hotá. Bangladecór hunzot mazé bazai noiddo. Tuáñrar hosúri tuáñra mani lo age. Tuáñra zaré mara forer tarare mari félo, tarare hoó hotá. Añárattú hoó foredde haré, Nuri Salimmare, Dhaktor Iccare, tar baade asé Thungkingore, tar baade asé, aijjó foijjonto hoódde Thungkinge kailla hoiyé de, héçe uddá hoódde ki, añárattú Mog loi fúañti táa foribó bóle. Añárattú Mog loi fúañti táa foribó de yían noó, Moge añárar mani loitóu né fúañti táitam. Añárattú Mog loiyó fúañti táa foribó, Hindu loiyó fúañti táa foribó, Keccan loiyó fúañti táa foribó, Ciyang loiyó fúañti táa foribó, Wa Komin loiyó fúañti táa foribó, bekkúnore zedún koum asé bekkún loi fúañti táa foribó. Añára honó dec alok no magir, añárar hók magir de. Há? Híinor mazé, mane híin goittó sailé yá bekkúnottú góiyare de asé, añárattú ekkán hotá hon no accíl né, yá Moge keéngori zulum gorér. Thungking, tar baade Kuni Seleng, tar baade zedún niki party golar. Há? Iíne añárar mumikká óitou zai no dibo, yían hók loitou no dibo, loitou no dibo, hítara héen gorí gorí táibo, baade baade singula di di, maincé uggúa buzar niki, honó uggúa uiththé niki, hítara mari félon, hítara fet boron. Tuáñra zetodin niki iínoré sáf gorí no faro, añáráre háin gorédde híinoré zetodin sáf gorí no faro, etodin foijjonto añárar honó háin nái. Etodin foijjonto añárar honó háin nái. Tuáñra zeén goríba goró goi, iín Allaye no manibó eçé, Allaye no fúnibo iín. Hotá buijjó né? Háñt boal teró iccá, zar zar mone tar iccá, héçe Allah nái. Héçe Allah nái. Allaye ezzonor maincé hoiyé de. Allaye ezzonor maincé hoiyé de. Nuri Salimmare mana forer, Dhaktor Iccare mana forer, Thungkingore mana forer, NSLN ítarare mana forer. Ela bekkúne zodi e lidar ói zagói, ele lidar manibo hare, lidar hare dóribo? Bangladece dóitto hare, hare dóribo? Hare loiyaré goríbo mamala iín? Há? Hon loi goríbo? Uggúa uiththíl de íbaré héçe bañdí diyé. Hare Bangladecót hone añárar háin ókkole bañdá báiye. Lagai didi, lagai didi, lagai didi, lagai didi. Kemor mazé zedún bála manúic bekkún niyalai félaiye ettú, kemottú. Ziín ar uggúa, ar uggúa moloi, ar uggúa, ar uggúa moloi, tar uggúa, ar uggúa, ar uggúa manúic asé ziín bekkún kemor bútore asé de. Buijjó né? Ar bekkún niyalai félaiye, mari félaiye, dóri félaiye, haçi félaiye. Gom gorí hoóidde hotá iín buzí so. Hók hotá hoiyó. Hók hotár mazé fáñci nái. Añára sáf kuwalailé añára dhikúr, dhikúr hoto bosór táiba? Ho bosór dhikúr boni táiba? Eé? Saite saite moloi sáb ehón giyattún laimmi fán. Ek oza Islam besi besi hádde. Ek oza Islam besi besi hádde. Ei giya faincá moloi hodún nille, ek oza faincá moloi. Faincá moloi hodé hare? Nuri, giya anoni, itar nam ki nam, kemor modde, giya anoni party uggúa uçé diya. Dilma Muidda. Dilma Muiddare ze niki tuwaijju gore, híte, híin híte tuwaijju gore moloi ókkol, híin de asé faincá moloi. Híin ore faincá moloi hoi. Faincá moloi, faincá óile hon hái no, kessú no há honike. Faincá. Jihatot zaito no dedde híin moloi no. Jihatot zaito no dedde híin moloi no. Yárattú jihad kúli diye Allaye, jihad gora foribo añárattú hámaha. Añárare Allaye jihator rasta kúli diye de. Jihator rasta kúli di, tar bade dec iyan tuáñrattú loito hoódde. Ende no dibo hoódde Allaye. Ende tuáñrare dil Allaye. Tuáñra de asé, iyan sáaijjo no goró. Iyan raibálla sáaijjo goijjó né tuáñra? Giyanoni fua goladde, fua goladde Bormar, dalgadde Pakistanor. Fua goladde Bormar. Añára Bormaiya, añára de asé Rohingya, añára Bormar. Mogor hotá kiyór hoór? Pakistanor. Buijjó né? Híin honódin Allaye de asé maf no goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.